Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Sa dua na siga taleitaki, dua na siga totoka na siga nikua. Ni keitou veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sa rai toka ga mai qori, ni sa rai toka mai na keitou irairai, keitou dabe toka qo duidui soqosoqo lotu. Ia e dua e tautauvata ga na ulu i keitou, sai koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka taleitaki dina, da vakila tale ga na draki vakalomalagi ena loma ni studio oqo. Ni rau dabe tiko o ira na qase ni lotu, na iliuliu ni lotu mai na veisoqosoqo lotu vaKarisito. E so duidui na kena iqaraqaravi, so na ka da duidui kina. Ia da tautauvata ga na yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Sai koya na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Na yaca ya keitou veikidavaki tiko kina ena mataka ni siga nidai. Bula vinaka kemudou mai Lau, Cakaudrove, mai Bua, mai Macuata, takoso mai Ba, i Ra, na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa, o Serua vata kei Namosi mai cake. Kemudou na wekaqu mai Naitasiri, Tailevu vata kei Rewa, takoso yani Lomaiviti, vakababa sobu i Kadavu. Ni sa bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Au taura tiko na gauna vinaka oqo ena vuku i keitou, lesi keitou na Kalou ena siga vinaka nikua, me na mai cabori na noda vanua ki vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Ni bera ni keitou na curuma tiko na iwasewase ni veimasulaki, au na sureti rau na itokani. E yasaqu imatau e dabe tiko kina na ivukevuke ni qase levu ni Anglican ni noda vanua, Anglican Church. Talatala Oris Vuki, turaga ni Lekutu, Lekutu Levu mai Vaturova, Cakaudrove. Haleluya. Bula vinaka, bula vinaka. Vakatale ga kina na yasaqu imawi, dabe tiko kina na iliuliu ni Apostle Fellowship International, talatala qase Poate Mata, turaga ni Navolau. Viria, Naitasiri, o ratou na wekaqu mai cake. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni keitou dabe tiko nikua, keitou mai dua toka ga na tiki ni yago ena bula ni veiqaravi ena siga vinaka nikua. Sa na sureti sara tiko na bula ni talatala qase Orisi me vakabula mada vei keda. Au kerei koya tiko me vakabula sara ga vua nodatou. Me oti o na vanua vakaturaga i Lalagavesi, na kei turaga na Tui Cau. Au kila ni meu vakarorogo tiko mai na Vulace Siga Niua vata na vanua vakaturaga o Cakaudrove. Au vakavinavinaka tiko vakalevu na siga niua vei na turaga talatala liuliu tiko ni wasewase ni siga niua, na nona solia tiko na galala na gauna me mai rogo tiko na domo ni lotu, rogo tiko na domo i mami na vu ni lotu. Na uda vai ni meu tiko niua, na yaca ni noda Turaga o Jisu Karisito, na yaca talei, na yaca muadi mami vata mai na siga niua. Au vakabula vei iratou ga na noqu vanua vakaturaga i Vaturova, na kei turaga na Tauei, turaga na Tui Vaturova. Na matavuvale, na delaniyavu vakaturaga, na vanua vakaveiliutaki, au vakabula sia, vakabula sia vei meu vura ga. Vakabula tiko vura ga na noqu vanua vakaturaga, na noqu dolodolo tabu e Bula Leutalevu. Na kei turaga na Tauei, o Ratu Jovesa, au ida vai ni meu vata na vanua vakaturaga o Leutalevu. Au nuitaka na siga niua, na noda veivosaki, noda veimasulaki, na rogo tiko na siga niua, e baleti ida tiko na matavuvale veiwekani vakalotu. Vakabula vei iratou ga na vanua vakaturaga i Wasavulu i Koibau. Koibau ena vanua. Au vakabula tale vei iratou ga, makala ga na veidela na vakaturaga, na veimatalotu taucoko sara sa tiko na loma ni noda taucoko. Meu na turaga na italatala, na ivakatawa, meu na vakavuvuli, meu na dauvunau, meu a civa ina tiko na yaca i Jisu. Au vakabula tale ni meu sia na siga niua, ena nona siga talei na turaga na siga niua. Vakabula vei iratou ga na noqu loma ni vale, au la ni vakarogo tiko mai na marama na tinaqu na siga niua. Vakabula tiko mai ena vanua i Labasa. Meu bula sia na, bula sia vata na matavuvale. Au la ni siga niua meu na vakarorogo, meu na masu vei iratou ga mai, meu na veitooni vei iratou mai ena vu ni atoni a burai tiko na siga niua. Au vakabula vei iratou ga vei Viti raraba na lotu, lotu Anglican. Ena siga niua. Au la ni meu raici au tiko mai ena siga e loma ni macawa sa oti, vula sa oti. Meu sa raici au re, meu raica ia na mai veitooni taina na noda mai masu vata na yaca i Jisu Karisito. Duidui na itou raciraci, duidui na vanua tou dui lako mai ina, e duidui na yaca ni lotu, e duidui na yaca mami dui cava ina neimami lotu, duidui na ena cakacaka mai ni lotu. Duidui na qaravi ni lotu. Ia na yaca i Jisu wale ga, semati tauvata, semati tauvata. Tou mai duavata tiko ena siga. O ia na idavai ni miyau, na yaca ni Turaga o Jisu Karisito. Meu sa bula sia taucoko. Au kerea ni veiqaravi tiko na tabana vaka-Idia, rawa ni vakabula tale mada ga. Au vakabula tale tani ena loma ni noqu tabacakacaka vaka-Idia, ena loma ni tabacakacaka, especially I would like to say greet the members of the church in Saint Matthew's Anglican Church in Nabua. Prabhu ki jai, Prabhu ki jai. यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, उसके मतलब विजय हमारा है। वही यीशु के नाम से हम लोग यहाँ बैठा है। दूसरा चर्च है, दूसरा नाम है, दूसरा काम है, लेकिन यीशु के नाम से, यीशु के नाम से विजय हमारा है। Talatala qase Poate, totoka na vakabula. Totoka dina na vakabula ya. Au gadreva meu taura tale na gauna oqo meu vakasuka vua na Kalou na lagilagi, vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Vei kemuni taucoko mai noqu vanua, mai Naitasiri, mai Colo. Turaga Qaravivalu, ni bula maleka. Wekaqu Toki ni Waluvu, ni bula nako. Turaga ni yavusa taucoko, ni bula maleka. Turaga na gauna oqo vakabula vei kemuni Naitasiri, yasana taucoko. Sa dina. Na vakanananu vakalevu sara vua na Kalou. Ni rawa ni sureti keda tu mai, talatala qase, Atunaisa Vulaono. Me tou mai tiki ni lotu, na masu. Kaburaki Vanua Walesi. Tiko na wekada turaga tauvou. Talatala. E duidui yago. Duidui tikina. E dua ga na yago. Dua na isoqosoqo lotu. Ka vauci keda vata mai na yalona vata na vosa ena mataka nikua. Kau vakanananu vakalevu vei kemuni. Vei kemudou na matabose e Colo. Kemudou na matabose e cake ni AFI. Ni National Advisory Board. Vinaka vakalevu na tuta ni cakacaka ni vakarorogo tiko mai, talatala qase taucoko, tauri cakacaka e Viti vuravura. Au kidavaki kemuni tiko, vakavinaka vei kemuni taucoko sara. Na nomuni veitokoni kei na nomuni veitokani. Au sa vakabauta. Tiko na noda ivotavota taucoko. Mai vua na Kalou na sasaga sa koto na matada ena siga levu edaidai. Kemuni vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni kei na veitokani. Na sema ni yago i Karisito vaka sa tu tolu luvequ talatala qase Atu Vulaono. Ka tale. Meda tiko vata, meda lolo vata. Keda da vakatokai meda yago i Karisito. Au sa vakabauta tiko edaidai e dua siga totoka, baleta na veiliutaki, na veitokoni na Kalou. Na veika taucoko na vakayacori siga taucoko edaidai me rokovi duadua ga kina na Kalou. Ena yakavi mataka edaidai. Vinaka luvequ. Vinaka. Bera ga na veimasulaki, au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona ituvatuva e rawa kina me mai vaqo na kena irairai. Ena veivukelulu, veivakarawai, sureti tiko mai na veiliuliu ni veiyago i Karisito mai dabe me masulaki noda vanua. Noda itavi ga na masulaka na veiliutaki vakamatanitu, vakavanua kei na vakalotu. Au vakavinavinaka tale ga ki na Mai Television, na bula nei Stanley Simpson. Dua vei iratou na directors, na nona yalo vinaka, nona yalo savu, yalo vakaisavusavu, yalo vinaka. Ena nona solia tu na gauna vinaka oqo, 11 ki na 12, me caka tu kina na veimasulaki vaka oqo. Vakavinavinaka tale ga na CEO vata kei iratou na cakacaka tiko ena Mai Television me baleta na vatavata ni veiqaravi oqo. Sega ni guilecava meu vakavinavinakataka na Bale family, na Simeone Bale and family from Lautoka, and Fifita and family from Makoi, and Matalomani family, UK, vata kei na Hitchcock family, United States of America, Tuivaga family, vata kei na Chikai family mai UK tale ga. Vinaka vakalevu. Na ono na matavuvale oqo eratou sauma tiko na program oqo ena siga nikua. Sa kena ibalebale sa gusu i keitou tiko na dabe nikua, vakatalega kina na gusuna tiko na lewe i Viti. Vinaka vakalevu kemudou na matavuvale, kemudou na kila na kena yaga, na kena taleitaki. Au kila ni kemudou na vakarorogo tiko mai nikua, sarasara tiko mai nikua, kemudou na duavata tiko na ka lelevu ena cakava na Kalou. Baleta na teiteivaki qai lai vakavuna na vua. Vakadua tale ena gusu ni soqosoqo lotu vaKarisito, gusu ni Mai Television, vinaka vakalevu na teiteivaki ena porokaramu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, Talatala Vuki ena sa na masulaka tiko na noda vanua. Na cabora tiko na noda vanua, na kena veikorokoro, na kena veidelaniyavu, na ka ga sa vakauqeti koya kina na Turaga, ena masulaki na vanua. Talatala Qase Poate Mata, liuliu tiko qase levu ni AFI ena siga vinaka nikua, ena masulaka tiko ki vei keda na noda matanitu. Vakauasivi na budget sa vakarau kacivaki tiko na macawa oqo, sega ni rawarawa. Sega ni rawarawa dina. O vuravura sotava tiko nikua e dua na kuretaki. Ia, da vakavinavinaka vua na Kalou ni bula tiko na nona vosa. Sa i koya na iyau levu meda curuma kina na Na pandemic effects koya sa tu oqo e matana. Au na qai masulaka tiko na veitiki ni yago i Karisito ena siga vinaka nikua. Ena oti ya, keitou na qai veitalanoataka tiko ni waraki tiko na nomuni qiri. Keitou na veitalanoataka tiko na yaga ni cakacaka vata se na veitokoni se na yalovinaka ni veitiki ni yago duidui. O keda ka dua tiko ga na uluda sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, ka vakatokai tiko na lotu vaKarisito sa bula tiko ena noda vanua. Kena ibalebale ena gauna keitou na veitalanoa tiko kina, sa na qiriqiri tu mai, sa na dola tiko na talevoni, 3275136. Au na kaya tale, 3275136. Se text mai na 9072117, 9072117. Ena gauna mada ga oqo sa sivita toka e 30 na text. Ena masulaki tale tu ga yani. Keitou na tovolea tiko ena siga vinaka nikua. Da sa gole vua na Kalou ena masu, sa na tekivu tiko vei keda talega se Vuki ena masulaki na noda vanua. Jisu. Haleluya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga. O, vinaka. Na, Jisu. Dina na nomu vosa Turaga, ni mau aya. Me caudre na nomu rarama na matadra na tamata. Me raca na nomu valavala sia. Ka vakarorotaina na Tamamu au sa tiko mai lomalagi. Tou cuva ina masu na matavuvale ena siga nikua, na neimami vakalotu. Taumada mami vakavinavinakataina na Kalou. Vakavinavinakataina na Kalou na vanua, na gauna, vata na tini vanua me rawa ni meu sureti ira mami vata mai na iliuliu ni veimatalotu. Me mami mai duavata na yaca i Jisu Karisito na siga vinaka nikua. Sa dodonu me rogo ka rai tu o Viti, ka raca tu na talei na nomu veiacivi na Kalou. Dina ni tu na neimami duidui, tu na duidui ina na veimatalotu, duidui na yaca ni lotu, ia mami semati vata tiko mai nikua na yaca i dra i Jisu Karisito. O ia na mami sa cabora ina na neimami vanua o Viti. Na veituraga bale, na veimarama bale, na veiyasana taucoko sara i Viti Turaga. Meda mai sema vata. Dina tiko noda duidui. Duidui na vanua, duidui na yalo tu mai ina. Duidui na eda cavuti. Duidui na dela ni yavu vakaturaga da mai ina. Eda mai semati vata tiko na dra i Jisu Karisito. Sa dodonu me asia ka asia ka totoa na vu ni veikaravi vei au na Kalou. Mami cabora ina Turaga na veiyavusa, na veidela ni yavu vakaturaga, na veimatakali, veitoatoa, na veitiko ina loma ni vanua Turaga, na neimami vanua o Viti, e dua na me semati vata mai, me semati mami vata mai na yaca i Jisu Karisito. Sa bibi na cakacaka vata, sa bibi na vosa vata, sa bibi na lawa vata, sa bibi na veiwekani vata, sa bibi meda veitosoyitaina vata Turaga. Na nona yaca ni bula, na yaca ni bula sa na yaca i Jisu Karisito. O ina tou mai sema vata na siga nikua. Tou sa gadreva Turaga eso na dredre e sota e tu na vanua. So na dredre e sota e tu na matavuvale. So na dredre e sota e tu na veidela ni yavu vakaturaga. Mami sa cavuta tu na yaca i Jisu. Me serea na veia dredre. Me dolava na veia e sa tasogo. Me vakararamatai na vanua e butobuto. Me vakadeitaki Turaga na ilawalawa e. Me rawa Turaga ni mami dei tiko ni mami lawalawa e. Na vu i Jisu Karisito Turaga. Mami cabora Turaga na veimatalotu na veivanua taucoko sara. Dina Turaga dra sa tu na vanua, e tu vei ira ga na lotu dra veitosoyitaina tiko na vanua. Na veimatalotu sa gadreva Turaga. Me mami masu na yaca i Jisu, na yaca i kaukauwa, na yaca i kaukauwa Turaga. Me rawa ni dei ka yalo na ilawalawa vakaturaga e. Me rawa ni yaco ka mana na nomu vanua vakaturaga, na me dela ni yavu vakaturaga. O ia, na mami sa cabora na masu vei mami au na Turaga. Mami sa masu maka na yaca tani, na yaca ni kaukauwa, na yaca ni tucake tale, na yaca i Jisu, ena Jisu, ena yaca i Jisu. Emeni. Emeni. Sa vakaemenitaki, sa tokoni, vakayaloyalotaki na qaqa ni masu taucoko. Sa caba ni vei kemuni na Kalou baleta na neimami vanua. Me bula vei kemuni. Me bula o Viti vei kemuni. Sa cabori, sa tataunaki, keimami osivaka, keimami lolovaka. Keimami qolouvaka vei, keimami tagicaka na vanua oqo e Viti ena mataka edai. Vinaka vakalevu sara na Kalou, neimami vanua me nomuni, me bula vei kemuni. Me kakua na kalou tani Viti, ko i kemuni duadua ga. Oh, haleluya. Sega tale ni guilecavi na Kalou na veiliutaki ena vanua oqo Viti na matanitu. E yacamuni o vakavuvuli, veivakurabuitaki, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, kei na Tui ni sautu. E vakatau vei kemuni na lewa. Na lewa kece ga ena vanua oqo Viti. Matanitu, vanua, lotu se cava ga, e vakatau duadua ga vei kemuni na Kalou. Sa tatau na gauna i kea na matanitu. Sa cabori vei kemuni na matanitu. Kena veiliutaki taucoko. Me tiko vua na turaga na president, na prime minister, cabinet ministers, vuvale, ka taucoko na Kalou ena mataka edaidai, na speaker ena mataka edaidai. Oh, hallelujah, ratou na tolu ni veisaqa. Na ira permanent secretaries. Ira taucoko era vakaitavi ena tabacakacaka ni matanitu taucoko e Viti sa cabori. Sa tataunaki vei kemuni na nodra bula na Kalou. Solia na vuku. Yalomatua, kila ka sa mai vei kemuni. Na vuku mai lomalagi, na vuku e savasava. Na vuku sega kina veivakaduiduitaki. Na vuku tiko na yalomalua kei na yalomalumalumu. Na vuku sega kina veivakaduiduitaki. Na vuku sa mai vei kemuni na Kalou. Na vuku e semati kemuni vata ena mataka. Me ratou veiliutaki, ratou na tutu veiliutaki na Kalou. Vakabibi na prime minister, na president, na cabinet minister, na speaker na Kalou. Ira kece vakaitavi tiko na cabinet na Kalou. Ni sureta na vuku, yalomatua kei na kila ka. Na vuku vata ga kele o Solomoni vei kemuni. Oh, hallelujah. Ratou veiliutaki, sega ni rawarawa liutaki Viti qo na Kalou. Matanitu e dui kaikai, dui tamata, dui vakabauta, dui vakabauta, cava ga, dui vakabauta Kalou. Sega ni rawarawa ratou veiliutaki. Eratou gadreva na Kalou na vuku sa mai vei kemuni. Na vuku vata kei na Solomoni vei kemuni. Me ratou veiliutaki kina vakadodonu vakavinaka sara ena yakavi edaidai. Na vuku oqo na Kalou, ena rerevaki kemuni. Wili kina na marau na nomuni savasava. Ni vakavuki iratou na Kalou. Me ratou turaga, marama veiliutaki ena matanitu, me ra tama rerevaka na Kalou. Marau na nomuni savasava. Bula tiko na bula ni vakarau tiko na Kalou ena yakavi edaidai. Na veika taucoko vakayacori na matanitu qo me kena yavu na nomuni vosa. Me kena takele na nomuni vosa. Me ulunu e kemuni na Kalou. Me dagona kemuni, me kena yavu kemuni na Kalou. Ena yakavi sa vakayavutaki ga na matanitu qo na veiliutaki. Ena yavu ga ko viritaka mai ni vakativo na Karisito. Ena siga ni yavalati. Veitalia se cava ga tarai Viti mai. Caqilaba se cava ga na Kalou. Ena tudei na veiliutaki na matanitu qo Viti. Baleta sa vakayavutaki tu. Ena yavu ga ko viritaka mai ni vakativo na yavu ya sa i kemuni na Kalou. Matanitu qo na Kalou, vakayavutaka na nomuni vosa. Koya taucoko ga vakayavutaka na matanitu na Kalou. Na bulibuli ka. Se cava ga ga me vakayacori i Viti qo na Kalou. Oh, hallelujah. Me kena lutua, me kena takele, me kena vakadei, me kena curu. Me kena yavu na Kalou kei na nomuni vosa. Oh, hallelujah. Sa cabori vei keda na matanitu qo na Kalou. Tiko na duidui ni vakanananu. Tiko na duidui ni vakasama. Dui kaikai na Kalou. Kemuni na Kalou, na Kalou ni duavata. Na Kalou ni duabau. Na Kalou dau matai ni veivakayautaki. Na Kalou dau matai ni veivakaduavatataki. Oh, hallelujah. Ni kauti keda vata mai na Kalou. O ratou na veiliutaki na matanitu me kua na duidui, me kakua na tatawasewase. Ena mataka ni sa dua ga na matanitu na veiliutaki. Ena kua na kaukauwa, ena kua na qaqa. Ena mataka ni noqu Kalou, hallelujah, ka sa tarai Viti qo. Oh, hallelujah. So leqa na Viti na matanitu. Na coronavirus. Kauta mai na rere, kauta mai na taqaya. Udolu na tamata ra sa sega ni mai cakacaka. Sa lailai mai na ilavo, sa lailai mai na kakana. Lomaocaoca na tamata, nuiqawaqawa na Kalou. Oh, hallelujah. Bula vakailavo. Na budget ni matanitu qo. Vakarau tiko, keimami marau. Keitou na nomuni tamata, nomuni luvuti, keitou masu tiko edaidai. Oh, hallelujah. Keimami vakacegu tiko. Keimami mada ga sega ni dua ka vei keimami. Keimami marau, keimami vakacegu. Sega ni keimami nuiqawaqawa. Baleta kemuni na Kalou, nomuni na siliva kei na koula. O ni na veisotavi, ni na veivakarautaki, vakayalo, vakayago, vakaiyau, vakailavo na vanua oqo o Viti, ena yakavi edaidai, ni vukei tu na veivakalotutaki. Kevaka dua ka me ratou vakanamata kina, me ratou vakanamata ga vei kemuni na Kalou. Me ratou vakaliuci kemuni ena veika taucoko. Na tutu vakayalo, vakayago, vakaiyau, vakailavo. Me kena yavu, me kena duru, me kena yavu. Vei kemuni na Kalou, ena yakavi edaidai, sa vutunugutaki Viti vei kemuni. Keitou vutunugutaka na nomuni tamata na vanua oqo o Viti, na matanitu kei na veiliutaki. Ni kila na ka vicavica sa koto. Tou na veiliutaki mada ga na Kalou. E tu na kena duidui keitou maliwa. Ni semati ira vata mai na Kalou. Ni vakaraitaka me kau laivi. Kau laivi na Kalou, duidui, ko kauta mai na gagadre kei na saga vakatamata. E lomani ga na Kalou. E rawa ni vauci kemuni vata ena yakavi edaidai. Ni vauci ira vata na nomuni loloma. Ni ubi ira vata na nomuni dra. Vauca vata na nomuni loloma, dregeta na nomuni Yalo Tabu na Kalou mataka edaidai. Keitou sa cudruva na yalo dau veivakacacani. Na yalo sega ni vei kemuni, keitou sa cudruva na nomuni tamata na masu oqo. Ena mataka edaidai me kakua ni vakacoka. Kevaka dua na ka me yaco na matanitu oqo, me ratou kena veiliutaki me yaco ga na nomuni lewa. Aleluya. Tabana ni cakacaka taucoko, vakabibi tabana ni cakacaka ni bula. Na veiqaravi na vakayacora tu mai na Kalou. Vuku ni mate oqo na Kalou, sega na moce, sega na vakacegu. Era tutaka tu na cakacaka, na dinata tu. Mera lomana tu na Kalou, lomana tu na vanua qo, vica Kalou. Cavura na bula vei kemuni, veiqaravi. Ira vuniwai, na nasi, ni cakacaka taucoko, tabacakacaka ni bula. Keitou nanumi kemuni, masu na mataka, ni veivakacegui, ni veisotavi. Ena mataka noqu Turaga, na noqu Kalou. Oh, hallelujah. Tabacakacaka ni ovisa. Oh, hallelujah. Nona yadrava tu na bogi. Loma na bogi, me laurai. Me kau kina bosuki na lawa. Turaga Jisu, me vaka Turaga ni ovisa veiliutaki. Ina taucoko na Kalou, veitamani veiliutaki, tutu veiliutaki, na matanitu qo. Na Kalou, na mataka edai. Oh, hallelujah. Sa cabori, sa tataunaka vei kemuni. Ni veivakacegui, ni veiceguvi, ni veiroma, ni veitaqomaki, ni veimaroroi na Kalou, na mataka edai. Oh, hallelujah. Na ratou veiliutaki na ovisa. Me ratou marau tiko nomuni kaukauwa ni veiliutaki sa mai vei kemuni, ena kemuni. Sotia tale ga se ratou guilecavi. Ena mataka, mai vua na turaga ni ovisa veiliutaki, sotia. Ira taucoko na Kalou, na vakaitutu na Kalou, me yaco duadua i ra. Oh, hallelujah. No kemuni, e tu vei kemuni lewa, lewa na veika kece ga. Ena mataka edai, oh, hallelujah. Tamata ni sotia, na vanua kece ga e Viti qo. Cabori, tataunaka vei kemuni na bula veiliutaki. Ni veivakaukauwataki, ni veiceguvi na Kalou. Ena yakavi mataka edai, oh, hallelujah. Sega tale ni guilecava noqu Kalou mataka, tabacakacaka ni boqaboqa. Ira kece e vakaitavi tiko kina na Kalou. Levu na gauna, tu na nodra bula. E rawa ni vakaleqai na nodra bula. Na veika taucoko na Kalou. E a ni cakacaka. Sa cabori, sa tataunaka vei kemuni. Ubi tu na dra, e a ni cakacaka na Kalou. Nodra bula taucoko, na cakacaka taucoko. Oh, hallelujah. Ni sa raica na dra. Na yago cala ni mate qo na coronavirus. Ena lako sivita. Na dra vata ga ni a kaya vei Mosese. Oh, hallelujah. A dua na lami, dua ni sosolo ni Isireli. Ni vakamatea lami, kena dra biu na beseni. Me qai vakataki ira me boroi na duru ni katuba, deli katuba. Mosese, ni sa tara ena bogi edaidai. Na yalo ca ni mate ni sa raica na dra. Ena lako siviti kemudou. Na dra vata ga noqu Turaga, noqu Kalou, noqu iVakabula. Keitou sa cabora vei kemuni, ni lumuti keitou, musuni tiko ena mataka edaidai. Oh, hallelujah. Me vakatakilakila tu na katuba ni veivale taucoko ni veiqaravi ni matanitu. Nodra bula taucoko na veiqaravi ni matanitu. Me ubi tu na Kalou, nomuni dra. Ena sega na mata dau veitauvi. Ena tara tale na dua na bula i Viti na Kalou ni kama dai. Ena cava? Sa mai cava, sa na yaco i keri, sega tale ni toso na kena wiliwili. Baleta na dra sa ubi tu na vanua taucoko, Viti kei na matanitu, ni veiliutaki na kama. Oh, hallelujah. Noqu Turaga, noqu Kalou. Ni ko ni sa veiliutaki ga na matanitu qo. Ni sa veivakavukui, ni veivakayalomatuataki, ni veivakakilikataki, ni veivakaukauwataki, ni veivakasulumi na Kalou, ni veilumuti na Kalou, mataka edai na vuku yalomatua, sa mai vei kemuni, ena vuataka na bula, na vua ni vakarota tiko na Kalou, sa levu na matanitu vei kemuni. Turaga na Prime President, Prime Minister, Cabinet Ministers, na Speaker, tolu visaka, ira taucoko na veiliutaki na matanitu, na veitabana taucoko, na duidui ni tutu taucoko, sa cabori, sa tataunaki vei kemuni mataka edai, ni tou vakatutusa na nomuni tamata. Keitou gusu, gusu masu vei kemuni mataka edai, na Viti sa bula vei kemuni, na matanitu tale ga ena kalougata, ena sautu, ena mataka edaidai mo ni rokovi ga kina na Kalou. Jiova na neimami Kalou, sa cabori tale ga na nomuni lotu sa bula na neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na kena veitabana, na kena yaca, kena duidui, na kena ivalavala, na kena itovo. Ia sa cabori na lotu baleta na lotu e nomuni na neimami Kalou. Kemuni na iliuliu ni lotu, keimami mai veiqaravi ga e loma. Sa vakavinavinaka vei kemuni, sa cabori Turaga me keimami cina caca udreudre, masima tuituina. O Turaga, me kauta mai na vinaka, kauta mai na sautu. Me vakayacori na lotu Turaga, me vaka na lomamuni sa vakayacori tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu Turaga ni lotu sa waqawaqataka na matanitu ni Kalou ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga na lotu ekalesia. O na kena veiliutaki sa cabori vei kemuni. Na kena veibete, na kena veiparisi, na kena veivakavuvuli. Sa masulaki ka cabori vei kemuni ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Anglican. O iratou na veiliutaki, dabe tiko na ivukevuke ni qase levu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ko na kena talatala, kena veivalenilotu. I Viti Levu, Vanua Levu, na kena veikorokoro. Sa cabori ki vei kemuni ena siga edaidai. Masulaki na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu Turaga, na turaga na qase levu, Reverend Doctor Vakadewa Vosa. O na vunivola levu, talatala qase Ili Vunisuwai. Sa cabori na ivukevuke. Ko ira kece na liu, mata komiti ni leqa, ko ira kece na italatala qase. O na wasewase, na tabacakacaka. O ko ira na italatala dauvunau, ko ira na ivakatawa, ko ira na tuirara, tuirara lelevu. Sa cabori ki vei kemuni Jiova ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na Samoan congregation, na Baptist. Sa cabori ki vei kemuni Turaga na Salvation Army. O na AGOFI, na AFI. O na All Nations, sa cabori vei kemuni na CMFI. O na Assemblies of God. Sa vakacabori vei kemuni ena siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni lotu sa bula me cacaudreudre, masimatuituina tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ena gauna ni leqa, na gauna ni tubukoso, gauna ni yavalati, na gauna ni pandemic, o na gauna ni natural disaster, me ra kila na tamata ni bula tiko na lotu i Jisu. Ai drodro, ai vunivuni, ai vakavakacegu. Ena siga vinaka nikua, sa masulaki Turaga na nomuni vosa ka sa waqawaqataki tu ena lotu, na kena kaburaki, na kena vakadewataki, na kena tukuni yani, me kama tiko me vaka na bukawaqa Turaga. Vakama na itovo e sega ni vaka, sega ni kilikili, kei na nomuni bula na neimami Kalou. Baleta na nomuni vosa e kaya, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei keitou, ka me uci keitou, ka me lewa na ka kece ga sa buli. O na ika mai waitui, o na manumanu vuka, o na ka sa qasi voli, kei na ka kece ga sa buli, ka me lewa na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga ni na duri na nomuni lotu ena kaukauwa. Ni yavalati na vanua, ena kaukauwa tiko na lotu. Ni yavalati na matanitu, ena kaukauwa tiko na nomuni lotu. Ni yavalati na ka kece e dau yavalati, ia na lotu i Jisu ena sega vakadua ni yavalati. Na matamata mada ga mai Etesi ena sega ni yavalati koya. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni lotu sa bula na neimami vanua, me kama, me caudre, me toso tiko, me kauta mai na bula, tucake na wamalai, rogo na didivara, biuta na kakana e dela ni teveli. O, me cemuri na tevoro, butuki sobu na gataloa kei na batibasaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, me lako tani mai, o, ena sovasova yaqona kei na vakatevoro kei na vakadraunikau, me keimami sa gole vua na rosi ni Saroni, na viavia ni buca. Kalokalo volasiga e serau tu, molibota na kedra maliwa na soni. Kaya na nomuni vosa, na ikalokalo volasiga e serau tu. Kaya na iVola Tabu, kemuni na laione e vuso o Juta. O, e kaya na iVola Tabu, ni o kemuni na ivako ena mata ni katuba, na coke na kawa nei Jese. Sa rauti keimami vakavinaka. Ko i kemuni sa tiko vata kei keimami ena siga vinaka nikua. Eso era kaya kemuni na ituki ni wavu mai Katara. Eso era kaya kemuni na itaukei ni valenikana mai Taiperia. Kemuni na qaqa mai Nasareci. Kemuni ko ni na tui mai Saioni. Kemuni sa rauti keimami vakavinaka na yaca oqo Jisu. Ena siga vinaka nikua, na veivalenilotu me laveti kina na yaca oqo. O na veisoqosoqo lotu me laveti kina na yaca oqo. Baleta na yaca oqo e tucake kina na wamalai. Na yaca oqo e multiply kina na madrai. Na yaca oqo e sini oti rawa kina na ika. Na yaca oqo e vakarorogo kina na wai. Na yaca oqo e ruru kina na cagi. O na yaca oqo e taubale kina o Pita e dela ni wai. Na yaca oqo e veisau kina na wai me waini. E kacivi kina ko Lasarusa. E cancel-taki e rua na veibulu. O, e mudu kina na idavedave ni dra. Vinaka vakalevu Tamaqu, ena siga vinaka nikua, na nomuni lotu sa cabori vei kemuni vata kei keimami, keimami sa lesi, keimami sa kacivi me keimami tutaka na nomuni lotu ena vanua vinaka oqo. Me tiko na yalo ni veiciqomi, me tiko na yalo ni veilomani, me veireguci na loma i keimami, me veireguci na yalo i keimami. Baleta keimami sa dua bau ga na yago, sa dua bau ga na were, sa duidui ga na veitabana. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni na lotu i Jisu ena ivakaraitaki vinaka ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa masulaki na lotu kei ira na lewe ni lotu. Sa cabori vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Oqo na neitou masu. Keitou masu sega sara ena yaca tani. Yacamuni ga Jisu, liuliu ni lotu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Haleluya. Toka warasa qai wananavu nona dau veituberi na Yalo Tabu ni Kalou ena siga vinaka nikua. Vakadua tale, au sa vakabula tiko yani. Baravi mai Wailevu, ni bula vinaka. Na baravi mai Ra, ni bula vinaka. Coral Coast, ni bula vinaka. Kemudou na wekaqu mai Colo, ni bula maleka na siga vinaka nikua. Mai Kadavu, ni bula vinaka. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tale ga vei ira vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. E live tiko yani ena Facebook, ena FB, se na ivolamata, ena Mai Television. Ka ni marau tale ga me keitou vakabula tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Bogi levu tiko mai Lodoni, na vanua vaka Europe. Ena sa yakavi tiko na vanua vaka-Amerika. Haleluya. Ena siga vinaka nikua, sega ni kauta laivi na vakabula. Me keitou vakabula tiko yani ena siga vinaka nikua. Vakadua tale, matavuvale na Bale family mai Lautoka, Fifita family mai Makoi, Matalomani family, Hitchcock family mai Amerika, Tuivaga family vata kei na Jikai family. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, na yalo ni teitei, na nomuni sauma tu na porokaramu ena siga vinaka nikua. Haleluya. Ni sa na dola tiko vei keda na talevoni, au na solia tiko vei rau na talatala qase e rua na bibi ni lotu ena cakacaka vata. E totoka na local church, ia e bibi tale ga the body of Christ. Totoka tiko na noda toso tiko vakaisoqosoqo lotu, dabe tiko qo na Anglican, dabe tiko qo na AFI, se na Apostle Fellowship International. Au dabe tiko qo vaka New Methodist. Ia, totoka tiko qori. Ia totoka tale ga, e qai mana sara vakalevu ni sa tiko na noda vei, we think globally, but work locally. Baleta na qai lai vinaka na yago i Jisu e matana levu ni da veilomani tiko. E soli tiko na gauna qo, kevaka e dua e via wasea tiko, ni waraki tiko na talevoni, 327-5136, 907-2117. Dua vei kemudrau na me wasea mada, talatala, na nomu rai mada ga, matai ni gauna ni gole mai kina. Au a talanoataka tiko na matai ni gauna au lako mai kina na macawa sa oti ni au sa lako i Taudaku, qai levu qai vakatataro. Ni se qai matai ni gauna me keitou vakaitavi na lotu Anglican, na mataqali kemu lotu kaburaki mai qo. Matai ni gauna me keitou sureti mai kina, me keitou vakaitavi kina. Levu na taro lako mai, levu na taro lako mai, kila e koto tu ga na duidui. Na taro ni veivakaduiduitaki. O qo ratou na New Methodist, o qo keitou. E dua levu na gauna, o vakabibi na lotu, na lotu, na kena vinaka, na kena totoka ni dua na lotu, toka vei kedatou na iliuliu. Sa dina. Kedatou qo, datou rawa ni semata na isema qo. Datou tale ga rawa ni vakadredretaka me datou vakayawata na ka, na ka. Kemuni ra vavakoso ra raici kedatou ga. Ra raici kedatou ga. Qo, udolu ra raici kedatou. Udolu sara tu. Ni levu vei ira qo, era na wekadra na nodra matavuvale, era lewe ni lotu tale. Katolika, io, Wesele, Katolika. Sa raici keda tiko o ira ni datou sa mai dabe tiko na teveli qo. Io. O ira nodra rai, e vukica nodra rai. Ai, ke sa rawa ni dabe vaqo o Archbishop, o sa rawa ni vaqo Qase Levu, o Reverend, sa rawa ni dabe qo ratou na matalotu. Kena ibalebale, o kedatou tale ga datou rawa ni dabe vaqo. Kena ibalebale e dua na, au tukuna tiko na macawa sa oti na, ni tou veitalanoa tiko. Levu vei keda ni tekivu vaqo dua na lotu, dua na matalotu, ni vosota. Sa lako mai kina New Methodist. Levu e dusia na New Methodist. Au qai tu vakarai mada, au dau noqu policy o yau. Ni sa dua na matalotu vou tekivu, varogo mada, varogo, waraka, de dua, e dua na ka vou na kauta mai o koya, e sega ni tiko vei au. Sa dina. Qori au qai tukuna tiko, sa raica ke sega na New Methodist qo, e sega ko na mataqali kakaburaki tiko. Qo ratou kauta mai ratou. Dua tale beka na matalotu na lako tale mai. E kauta tale mai dua ga na ka vou. Dua tale ka vinaka tale. Me tomani yala tu ga kina. Me tomani yala tu ga kina na kena qaravi na itavi. E sega tale ni datou mai veidusi. Tomani yala tu kina na qaravi itavi. Koya sa na bibi, nodatou mai dabe toka, kedatou na iliuliu, me datou dabe. Au sa vakavinavinaka sa vakalevu. Ni datou mai dabe vata na iliuliu na veimataqali. Vinaka vakalevu tale Vuki ni bera ni tou dewa vei tale na qase Poate. Dua e sa qiri tiko mai. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. E rogo tiko na. Ni bula. Ni bula vinaka. Call drop. Na watiqu ena vuku ni lasa i tuba. Kaukauwa sa kaukauwa. Sa sega tale ni qai vunitaka vei au. Ia au kunekunetaka tiko oqo na neirau ulumatua. E sa rui voravora sara ga nona itovo kei na nona ivalavala. Ka sa mai muria tu na yalewa e rau sa lasa vata tiko. Ia. Ni tou dabe toka oqo na saga tiko na vinaka. Ena gauna vata tale ga ya. Na tevoro tale ga e vakacaca tiko a Vuki. Ia. Ka sa gadrevi sara ga kina na noda masu, na noda dabe vata, na noda veiwaseitaka. Ni leqa oqo, e sega ni koya e dima, tou attack-taki iratou ga na lotu oqo. Tou attack-taka ga na lotu oqo. Sega, ni lako tu mai na tevoro. O koya e raica ga mai, o ratou oqo ratou lotu tiko. O ratou se via raica na isulu ni lotu. Ia. Sega ni raica na yaca ni lotu. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Drop. Rawa ni veiwasei mada na tikina. Mo tokona na ka tu na talatala qase. Dua na kena vosavosa ena vanua ni cakacaka, dua vaka kena vakaperitania, birds of the same feathers flock together. Kena ibalebale, era kumukumu ni taga mai na manumanu vuka e tautauvata na lawedra. Sa dina. Vakayalo, luvequ, talatala qase, e dodonu me vakatalaki kei tamata qarava na Kalou. Kevaka e dina e sema eda yalo vata, na ka da saga tiko qo, eda na kumukuni vata tale ga mai na tamata ni Kalou, tiko talatala, e tautauvata na yaloda. Sa dina. Yaloda qo ko na yalo ni Kalou ko e dregeti keda vata. Sa dina. Ena tu na veisoso lotu duidui. Na liga sega ni mai yava. A liga tiki ni yago tiko ga e dua. Na yavamu sega ni mai dua ga na yago. Na veitikida taucoko, na ligada, na yavada, daligada, ucuda. A via na veitiki ni yago taucoko. Cegu toka qori talatala qase. Totoka na vakamacala qori. Dua sa qiri tu mai. Ni bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka ni talatala qase, emeni. Ni bula vinaka, emeni. Keitou sa kerekere vei talatala me masulaki ga neitou tuani tiko mate tiko. O cei e tauvimate? Na kerekere varogo tiko ga mai na talevoni, ko ni varogo tiko na television. Ia. Tauvimate tiko ga qo neitou ta. Oi, nomudou ta e tauvimate, tauvimate cava? O, e leqa tiko nona kidney. Sa donu. Ia. Sa, e leqa tiko nona kidney. Okay, sa dabe sara toka ga i keri, kei na vanua e leqa toka kina nona kidney. Ke ko rawa ni tara toka na nona kidney, mawi se matau se ruarua. Talatala Vuki. Masulaka mada na kidney na veiwatini erau sa kerekere tiko mai na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. O, vinaka vakalevu. Na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu. Keimami sa rogoca na nona a cina rau keimami na nona gadreva tu na bula na yaca i Jisu Karisito. Keimami sa gadreva Turaga na nona tagica voli mai na siga ni vula ni ua, na nona aciva voli mai na yaca i Jisu. Na vu ni bula, na vu ni tauvimate. E vauca tiko na nona lewe ni vale ena siga ni ua Turaga. Dina Turaga, keimami dau vakararavi na bula, na vuniwai, na nasi, na veivatukolotu Turaga. Dina, dina, keimami kila na Kalou ni meu sa icavacava ni kaukauwa, cavacava ni meca sauca o Turaga na Turaga siga ni ua. Keimami sa cabora ena nona bula Turaga me vakadeitaki ina na nona vakabauta vakamatavuvale. Na dredre drusota e sa gadreva ina na Yalo Tabu. Keimami vakila ena siga ni ua Turaga. E sa tara tiko na marama ena rua ni kidney. Gadreva ena Turaga na nomu veivakabulai. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Me rawa ena Turaga, me rawa ina na bula, na bula makani, ra bula vakavinaka sara. Me cabora ina nona lewe ni matavuvale. E so na ai vakadredre, vakataotaki ina tiko na loma ni matavuvale. Vakadredre, vakataotaki ina tiko na vu ni bula ena matavuvale. Keimami sa dana ina na yaca i Jisu. Me rawa ni vakabulai ina na matavuvale siga ni ua. Meu na marama meu kerekere ni siga ni ua. Vakadeitaki ni oti ni siga ni ua na yaca i Jisu. Na yaca i Jisu duadua ga. Sa rawa ina bula, na bula vasiga. Au sa cabora ina na yaca i Jisu duadua ga. Na yaca ni Yalo Levu na Tamada. Emeni. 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 Haleluya. Tomani tiko na bibi ni birds of the same feathers, they flock together. Ia. Vata ga, tara mada na, o iko ruti na yavamu. Ia. E? E kele dua na yavamu. Sa dua ga na yava. Ia, e sa lako, na lakolako. Sa na lako dua. Ia, tete vati a, se vinaka. Na vagona kina na yago i Karisito. Ni sa sema toka na veitikina kece ga ena maucokona. Ena duabau, ena mau vinaka da vakayacora. Ena sega vei keda na vakalelewa, na veidusi. Ma na veivuke na ka kece ga, e? Sega ni tiko na daliga, sega ni bete mo iko liga. Mo liga tiko na kena yago, o daliga tiko na kena yago. Kena ibalebale, na yago i Karisito, keda na veimatalotu vaKarisito. Kevaka e dua na gauna me sa kena gauna me da sa sema mai kina. Qo na kena gauna. Qo sa na kena gauna. Me da sa sema mai. Sa sema mai, iko sa tale qai veisureti. A rogoca sa vakasoqoni, a rogoca sa loga yani. Turaga, tomana tale qori. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Io. Kerea tiko ga na veimasulaki mai. Na turaga na watiqu vata kei au ena na door of opportunity, keirau kerea tiko ga na masu ena Sa dina. Ni matavuvale. Naka. Na valevu. Sa donu. Masulaki na watina e tauvimate tiko, dua na matavuvale. Ia. Ia. Ia, masu. Noqu Kalou, ni tara na Na valevu. Sa galala, sa sreki na veika taucoko na Kalou. Sa ubi na nomuni dra, dra dau veivakabulai, dra ni cakacaka mana veivakurabuitaki. Me ubi na nona bula, sa vakatusa na kaukaua ni tucake mai na mate, sa tucake, sa bula, sa qaqa, sa veika taucoko me sreki. Nomuni ga kina na Kalou lagilagi, vakarau kina vakavinavinaka. Jisu na iVakabula dau lombi. Heal in Jesus' name. Emeni, emeni. Ni tomani tiko ga na bibi ni veireguci, veireguci ni yago i Karisito, au vakasamataka ni ratou lako mai na tisaipeli, dabe tiko o Jisu. Ratou kaya, e dua e veivakabulai tiko ena yacamuni e sara dua. Keitou mani tarovi koya. Baleta ni o koya e sega ni tiko vata kei kedatou. Qai kaya o Jisu, a cava dou tarovi koya kina? E sega ni dua e vunautaki au, qai sega ni to vata kei au. Cava? Na vunau ya, luvequ, me kua ni da kauwaitaka, vakatukuna na talatala qase. Ke sa lako dau sosoro, se cava tou sota na isoqosoqo lotu. Kua ni kauwaitaka. Na ka ratou cakava tiko, e tiki sara na ka ratou cakava tiko qo. Ke ratou sa vunautaki Jisu tiko ga, sa koya tiko ga. Koya sa tiko ga. Keitou vunautaki Jisu. So na ka tou na sega ni vakayagataki keda kina na Kalou, na vakayagataki ira kina na Kalou. Veivuke ni veika kece ga. Na ka sega ni cakava na liga, na cakava na yava. Ka sega ni cakava na yava, cakava na daliga. Kena ibalebale, era duidui na nodratou itavi, duidui na veikacivi ni Kalou na dui bula vakaisoqosoqo lotu, duidui na ka e vakayagataki na Kalou, e rawa ga ni ra vakaitavi taucoko me baleta na yago. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei keda, keda sarasara tu mai nikua. Raica tiko na kena totoka, na kena yaga. Na Same 133. Look how wonderful and marvelous when brethren. Tou cegu toka mada i ke, e dua e qiri tiko mai. Ia, ni sa bula vinaka. Hello. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, Nau. Tou gadreva tiko ga na, kerea tiko ga na vinaka ni veimasulaki. Oi. O cei taumada, o kemuni se dua tale? Dua na gone yalewa tiko qo e neitou vale. Io. Io, koya. Baca cava? O koya e cava, e sega tu ni vosa vinaka, vaka e sucu mai e abnormal tu, e? Okay. Io, e kerea tiko na gone yalewa qo de ra ni masulaki yani me ra ni vosa vavinaka. O cei na yacana? O Koila. Koila. Io. Keitou sa na neitou watiqu tale ga ko e sa tauvimate tiko na quru lasawa, qeteqete ni yavana e vuce tiko e yasana e matau. Sa donu. Io. Vakabauta mai yasana qori, keitou sa na masu yasana qo. Naka. Kaya na iVola Tabu, kevaka dou sa tu vei au ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, na ka kece ga dou na kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena soli vei kemudou. Talatala Vuki. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Turaga na Tamaimami. Na yaca i Jisu, sa gadreva na Turaga mo tatara ki na bula ni nona marama. Na vanua e dredre, na vanua mo kerea ni vosa eke Turaga. Ni serea na veiwani dua tu na wani dua tu Turaga. Me rawa ni dolava na drana me cavuta ina na yaca i Jisu Karisito. A gadreva ina Turaga na nomuni veivakalougatataki na loma ni matavuvale. Me ra duavata na loma ni matavuvale, me vakayavutaki na nomu vakabauta. Vakabauti mai au na Kalou na siga nikua. Cabora vei ira ga na bula na nona lewe ni vale Turaga. Na dredre e sota ina na turaga Turaga. Na dredre Turaga. E sa rawa ni, na yaca i Jisu, sa rawa ni tuca ena mate, sa rawa ni rogo na nodra didivara, rai na mata. Sa ena malemabale, na yaca i Jisu vei ira ga sa rawa ni yaco ina na bula ena loma ni matavuvale. Keimami sa cabora ena yaca i Jisu duadua ga, yaca i Jisu. Emeni. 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 Da vakavinavinaka tiko vua na Turaga na siga vinaka nikua. Me veivakarautaki, e dua na text e cariba tiko mai qo, dua vei ira na 30. Me veivakarautaki na Kalou ena siga ni sucu ni noqu gone yabaki 1 ni mataka. Ni mataka sara ga qo. Ka ni sega tiko na kena ilavo. Haleluya. Ni mataka sara ga qo, talatala qase. Ni mataka. Ni mataka. Haleluya. E masu. Haleluya. Io, vinaka vakalevu Turaga. Nomuni na bulumakau ni veiulunivanua. Io. Ni kaya tale na veika taucoko me dau vakatakilai vei kemuni. Ena masu, na kerekere kei na cikecike kei na vakavinavinaka. Keitou sa kerekere, cikecike, vakavinavinaka ena yabaki dua. Na gauna qo ni mataka. O ni na sotava na ka taucoko me sotavi. Ni na vakarautaka na ka taucoko me vakarautaki. Na ka me laukana, ka me gunuva, na veika taucoko. Me vakaroro tiko na sucu mai e dua na gone qo, sa me yabaki dua. O, haleluya, vakatakilai kemuni na vuvale qo. Na ka taucoko kemuni dau rogoca na masu. O, haleluya, ni solia vua ko sa vakasaqaqara. Io. Ena kunea ko koya sa vakasaga soli vakasatukutuki. Io. Vinaka vakalevu sa solia na ka taucoko. Vaka sa na gagadre na ilavo, nomuni na siliva kei na koula. Io, sa. Ena sotavi na nona siga sucu ka taucoko me saumi vakailavo ni mataka. Ena soqo na nona Kalou, mo ni rokovi ga kina na Kalou. Vosa vinakataki duadua ga kina na yaca ni mana tabu savasava. Masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula dau loloma. Oh, hallelujah. Emeni. Emeni. Dua tale na qiri se tiko e yasana dua, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. E dua na text se tiko ya, mosi tiko na kete, qai vuce tale tu ga na yava. Dua ya, dua o Peni Radrodro, tauvimate bibi, ka duatani tiko na yagoqu. Kau vakila ni dua na loaloa e vaka e muri au tiko. Ia. Ia o Peni Radrodro. Dua na loaloa e muri, e vaka e tavuki tiko na bula. Ka vakila ni dua na loaloa muri koya tiko. Na batolu e tauvimate tu ga. Ia. Vinaka Turaga Jisu, emeni. Peni Radrodro, ke o vakarorogo tiko ni siga nikua. Io. Ni o raica tiko na loaloa sara vei au tiko na Kalou. De vosa ni Kalou de tola na vei me caudre na neirau rarama. Matadra tamata. Raica nomu valavala sia ka na vakarorotaki na Tamami au sa tu mai lomalagi. Na rarama i Karisito na ra tau sei mai vei na Peni na siga nikua. Na rarama i Jisu Karisito sa ia na vakabauta mo vakabauta na yaca i Jisu. Na vakabauta tale ga na yaca i Jisu. O sa vakabauta na rarama, o sa vakabauta vura ga na vu ni rarama, na vu ni tucake tale na siga nikua. O sa cabora ena nomu bula nikua. Me lako tani, me viribaita, me dana tani na dredre ni loaloa sota e vata ni. Mo rawa ni raica na amiamica vata na rarama i Jisu Karisito. Mo rawa ni vakadeitaki ni Turaga, me lako vei ina, ena ilakolako sa uri tu ni na lomai. Cabora vura ga na wekadra vuni na tauvimate Turaga, na mate tauvimate ni siga nikua. Sa gadreva vura Turaga, na rarama vata o cabori vei Peni ni siga nikua. Me nomu vura ga na rarama, na rarama i Karisito. Me rawa ni cina cacaudreudre tiko na yaca i Jisu Karisito. Ena vanua lako ina. Me yaco na bula, yaco tiko na yaca i Jisu Karisito. Me masu maka na yaca tani, na yaca i Jisu duadua ga. Emeni. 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 Dua tale na qiri e lako tiko mai, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula, bula vinaka nau. Au qara cakacaka tiko na gauna oqo. Kere vei Masaki. Vaqara cakacaka tiko? Ia saka. Sa donu. E dua na marama qo cava. Ia. Dua tale ga na text e toka qori, e yabaki 13 na nodrau vakamau, sega tu na gone. Sa na masulaki na qiri vata kei na text. Vinaka vakalevu. Sa masu mada. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Kemuni dau solia na gone me isolisoli vua na yalewa. Me soli na cakacaka vinaka. Dua na marama qo sa 13 na yabaki. Nodrau vakamau tiko sega ni dua na gone. Keitou sa masu ena vakavinavinaka ni ko ni sa solia na Kalou na gone qo na Kalou. Kau sa cudruva na kete yava. Kete yava mudu. Sa vosa na vuavuai edaidai. Sa ubia na kete qo, ka yava tiko na dra. Dra e dau cakacaka mai na dra dau vuavuai me tara na kauta ni gone. Noqu Turaga, na noqu Kalou, ni vakadeitaka vua na nomuni marama oqo. O, kevaka sa vakabauta ena vakasucu na gauna oqo ni solia, e kena isau vua na Kalou, ni vakadinadinataka ni ko sega ni tamata mo ni vosa lasu. Ena soli vakasakerekere. Ena kunea ko koya sa vakasaqara. Ena dolavi vakasatukutuki, sa na mai kunea koya na ka e vakasaqara na luvena. Ni sa soli vua na ka kerei na luvena. Sa dolava na katuba ni vakaluveni. O, haleluya. Mo ni solia e dua na gone na Kalou. Koya tale a tauvimate tiko na mataka edaidai. O, sa vakarota oqo mo bula. Ena yaca i Jisu. Sereki ena yaca i Jisu. Galala ena yaca i Jisu. Au sa vakatusa na cakacaka mana veivakurabuitaki ena gauna oqo ena yaca i Jisu. Sa ubi na bula nomuni dra na Kalou. O, haleluya. Vinaka vakalevu sara na Kalou, veika taucoko ena yakavi edaidai. Mo ni rokovi, mo ni lagiti Jisu na iVakabula dau loloma. Be healed and redeemed for the glory of God. Amen and amen. Jisu. Dua tale tiko e yasana dua, ni sa bula vinaka. Ni waraki tu ga ya talatala Orisi, e dua na matavuvale mai Tukavesi, matavuvale nei Chris. Masulaki tale ga na koro ko Nadakuni. Kila Nadakuni qo mai Naitasiri. Vata kei Wani, form 6 mai Makarita, kalasi 2, na bula ni veimurimuri kei na sega ni vakarorogo, e. Vica na text lo mai. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka turaga na italatala. Io, ni bula vinaka Nau. E dua ga na kerekere. Mai, kerekere mai. Kerekere ga me qai masulaki na luvequ vula 10. Io. E lualua tiko qo, e coka tale tiko ga na ketena, e fiva, e katakata, e tagitagi sara tiko ga qo, au kerea ga na nomudou veimasulaki. Vakakina o ratou na noqu luvequ tagane, ratou le tolu, ko ratou qase na nodratou vuli, tiko ga me qai masulaki, me ratou masulaki. Vakatale kina noqu bula ni matavuvale, kerea tiko ga na nomudou veimasulaki. Nau, iko kauta donu sara ga na nomu leqa vua na Kalou. Nomu leqa na mataka nikua iko kauta donu sara ga vua na Kalou. Na masu yani o talatala Vuki, ena siga vinaka nikua keitou na veitokoni na masu, mo ciqoma sara ga na isausi ni masu kei na tagi ni mata ni yalomu. Ena siga vinaka nikua. Kaya na iVola Tabu, dou lako mai vei au kei kemudou vakadua sa oca ni colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Talatala Vuki. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Turaga na Tamaimami vakalomalagi. O, vinaka vakalevu Turaga. Rogoca na nona tagi na marama na siga nikua. Na loma ni matavuvale, na dredre sota tiko na loma ni Turaga. Na vu ni tauvimate vauca tiko na loma ni matavuvale Turaga. Dina Turaga ni sotava na dredre, mo sa dana ina na yaca i Jisu. Na yaca i Jisu, mo ni vakabula na kite. Me rawa na bula, me rawa vakasisila sara na loma ni matavuvale. Ke vakadeitaka na ilawalawa Turaga. Ena ilawalawa ni nona Turaga na loma. Ena neimami masu vei ira ga na siga nikua Turaga, mo sa cabora ina. Me cabora ina na vanua vei ira ga na Dauni. Na vanua vakaturaga na Dauni, na dredre sa taya vei ira tiko na. Na turu ni oro, na yavusa, na veidelaniyavu Turaga. Ni serea, ni vakasavasavataka ina, ni vakararamataka ina na yaca i Jisu Karisito. Cabora vei ira ga na masu siga nikua Turaga na bula nei Chris mai Tuavesi. Gadreva tu na Chris, o rogo tu na siga nikua. Na yaca i Jisu, na yaca i Jisu, na yaca i Jisu, me cabora tu siga nikua. Me rawa ena mo sa tarava ena na bula, bula vakavinaka sara. Me cabora vei ira ga na kiti vuli, na bai fomu 6, sotava tu na dredre vula nikua. Sa gadreva na nomu vu, na ila a, na rarama ni Alou. Ni gadreva ina Turaga, me vakabuataka tu na Alou. Me rawa ni vakadeitaka ina. Rawa duadua ga, ena yaca i Jisu. Me sa masu ina, na yaca i Jisu duadua ga. Emeni. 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 Oh, haleluya. Noqu vakamau me veivakarautaki kina na Kalou dua, kei na kena ikarua na mate ni milamila, sega ni cegu rawa ena loma ni vale, matavuvale qo. E dua e tiko e yasa ni talevoni yasana dua. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, bula vinaka Nau. Ia, yadra vinaka na italatala. Yadra, yadra. Qo ga i Dravuwalu, Totoe, Lau, e keirau ga na veivugoni. Ia, malo bula. Kerekere ga me keirau masulaki. Ia. O yau dau boiri ga na uluqu, dau tubu noqu dra vaka kina na vugoqu. Sa yabaki 14 o koya, sa yabaki 8 nona tauvi koya tiko ga na milamila. Kerekere ga de keirau rawa ni masulaki. Vata kei nona ta e tiko mai Suva, sa bera tiko ga ni kunea dua nona cakacaka. Kena levu saka. Na veigauna vaka au dau rogoca tiko na domomuni Nau. Kemudrau sarasara tiko na television mai Dravuwalu, Totoe, a? Io. E live tiko yani na Mai TV keri. Oi. Io. Okay. Nikua vakabauta na nomu kerekere kece, na so na gauna dou dabe tiko, vakarogoca tiko. Kua ni cegu vakadua, na Kalou dau veisotavi. Na vugomu ko yabaki 14, vata kei na tama, ko na tamana, kena ibalebale kemudrau veiganeni kei tamai ni gone qori. Me na kune dua na nona cakacaka. Kevaka e tiko na milamila, ke dau boiri tale tu ga na ulumu, vakabauta na Kalou me takoso. Keitou sa na kauta ga na nomu leqa kece. Keitou kauta vei koya na itaukei ni leqa kece ga. O koya na iwali ni leqa kece ga. Koya oqo e taubale e dela ni wai. O koya oqo e veisautaka na wai me waini. Koya oqo ko sa na vakarau cabori kina na nomu leqa ena siga vinaka nikua. Talatala Qase Pote. Ni sa rogoca na gaga ni sa rogoca na Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Sega dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu. Sa cabori, sa tataunaki, sa biu vei kemuni ena vakabauta kei na vakavinavinaka. Na nona gagadre taucoko na nomuni vada ena gauna oqo. Ni sotava, ni vakayacora, galala, matata, veika taucoko noqu Kalou ena mataka edaidai. Me kila ko koya ni kauta donu mai vei kemuni. Me keitou qai lako tale mai ena nomuni lumuti. Keitou sa kauta ga vei kemuni. Ni kemuni na wali leqa kece ga. Kemuni na sau ni taro kece ga. Sega ni dua ka e dredre vei kemuni. Na mate taucoko ko tu ko sa oti. Milamila, sa oti, cakacaka sa dua. Na cava ga sa cauraki yani, cauraki donu vei kemuni na Kalou, ni sega ni tamata mo ni lasu. Keitou sa cabora na vakavinavinaka ni ko ni sa sotava na gagadre taucoko na nomuni mada. Sa cabora yani vei kemuni mo ni rokovi ga kina, vakacerecerei dua na yacamuni mana tabu savasava. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dauloloma. Be blessed in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Noqu momo e sa mai cegu na nona qasenivuli. Neitou application ni qele, lisi kei na bula vakayalo. Sa rua toka ya. Kena ikatolu na talevoni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello. Io. Ni sa. Ni bula vinaka. Mai, mai Nau. Tukuna mai na. Ni bula vinaka, turaga na italatala. Ni bula vinaka. Taumada au vakavinavinaka, au a kerea yani. Au a kerekere me. Mai, mai. Au a kerekere yani me kere masu me keitou register-taka na mate ni nona ta noqu gone yalewa. Baleta ni keirau a de facto, keirau sega ni vakamau. Sa dina. Ia, sa mani register rawa. Ia, vosa ga mai, ko ni vakarogoci iko tale tiko na. Io, au qai sa register rawa. Na gauna sara ga qo, na sa approve tu na nona fund ni FNPF. Io. Sa approve tiko na nona fund ni FNPF. Io. Sa vo ga me release. Na mataka nikua, au lai check, au qai tukuni mai vei au ni sa dabe sara tu ga qo na mataka nikua vei judge, sa vo ga me sa sainitaka o koya me sa biuta mai me release. Ia sa approve oti. Au kere sara ga na nomudou masu, kere masu. Me toso na Kalou na siga sara ga nikua. Sa donu, talatala Vuki. Aleluya. Ciqoma na isau ni masu. Naka. Vinaka vakalevu Turaga. Sa raica tu na yalo. Sa vakaraica tu na yalo. Na ai dredre vei na tamata e rawarawa na yaca ni Kalou, na yaca ni wa. Na rawarawa na yaca i Jisu na siga vinaka ni wa. O ia Turaga sa cabora vei na nona Kalou Turaga. Sa yaco rawa na vica na aua sa rawata lewa. Sa yaco rawa na yaca i Jisu Karisito. Ia na vanua sa lai oto ina Turaga ni ua na vedratou na vua ni lewa. E cava ina nona lewa na tamata, ia maka ni cava ina nona kaukauwa na Kalou. Sa gadreva ina na Kalou na yaca i Jisu, na yaca i Jisu. Mo na dia tiko na yaca i Jisu, mo na cacata ina na yaca i Jisu. Me rawa ni rawa na o rawata, rawa na vu i Jisu Karisito. Me sa masu maka na yaca tani, na yaca i Jisu duadua ga. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Ganequ e sa vakacegu mai na nona cakacaka. Na Una mai Labasa, momosi tiko na isema ni yagona, a vuce tale tiko ga na yavana. Au raica tiko na mate qo vaka e levu tiko na vuvuce ni yava kei na momosi ni yago. E rau tiko na, ni sa bula vinaka. Au kerea saka na veimasulaki vua na loya, senior legal officer. Sa rawa ni masulaki mada ga, e cegu na cakacaka. Io, ni bula. Labour Department. Ba osooso saka tiko na mai bose. Io. Ena nodratou ulu bose na Law Chambers vata kei na Labour Department, e osooso saka tiko o koya. E vagalalataki saka mai na cakacaka, na mai bose. Baleta na kisi. Qasenivuli vakacegu, e tiko so ai na Workers' Compensation Fund. Sa donu, sa na masulaki na koya e bose osooso tiko qori, me lako mai, me baleta na nomu compensation na qasenivuli vakacegu. Sa donu, vakabauta na Kalou ena siga vinaka nikua. Talatala Qase Poate. Haleluya. Na momosi ni yago kei na vuvuce ni yago. Se mate cava ga. Sa cauraki mai vei kemuni na neitou Kalou mai vua na marama oqo. Kemuni ga na ivuniwai levu dina duadua ga, ni vakabula ni tamata, ni vakabula ni yago. Vinaka vakalevu, sa oti na momosi, sa oti na vuvuce. Sa rawa na bula, sa rawa vakalevu sara. Gone kemuni ko ita sa vakabulai kina oqo na Kalou. O, haleluya. Se gagadre cava ga se koto. Sega beka ni vakatakilai mai, ni sa kila makawa tu na Kalou ena mataka edaidai. Sa cabori taucoko vei kemuni qai ciqomi na vakavinaka, na vakabauta. Ni ko ni sa veisotavi, ni ko ni sa veivakabulai, ni ko ni sa veivagalalataki. Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni, emeni. Aleluya. Au kila ni sa mai toboki kedatou na gauna, totolo sara na lako ni kaloko. Vuvale nei Epi Laucala Beach, vuvale nei Esther e Lautoka. Na yaca i Jisu au sa masulaka na bula nei Epi, nomu matavuvale i Laucala Beach. Vakatalega kina na matavuvale nei Esther mai Lautoka. E yaca i Jisu. Na release ni FNPF me tara vakaoti ki na vale, e yaca i Jisu. Keitou sa ciqoma ena mataka ni siga nidai. Ke dua tale na kisi me baleta na FNPF, na kena release tiko na fund, e yaca i Jisu, keitou sa release taka kina ena kaukauwa mana me caka kina veivakatorocaketaki vakamatavuvale. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tauvimate, se bera beka ni yaco mai nomu qiri, ena yaca i Jisu. Au sa masulaka na gacagaca, na kidney, na liver. Au sa masulaka na lungs, au sa masulaka na uto, au sa masulaka na chamber. Au sa masulaka na mate ni suka, o na mate ni vakasama, au sa masulaka na tubu ni dra. Rusa laivi iko na wakatu ni mate. Au sa cavuraka, vagalalataka, tu vakadua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua, keitou sa vakatusa na bula, keitou sa vakatusa na vinaka, keitou sa vakatusa na vakacegu. Mai bure delana me yaco sara i qeteqete mana. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga nomuni toso cakacaka mana. O mai Ono i Lau ki Yatu Yasawa. Mai Cikobia mai cake me yaco sara ki Kadavu. O na nomuni cakacaka mana na neitou Kalou. Ena siga vinaka nikua. Au sa lumuta na vanua oqo o Viti. O Vanua Levu kei Viti Levu. Na kena veiyanuyanu lalai. 300 na yanuyanu. Sa veilumuti ena siga vinaka nikua. Me veisotavi ko lomalagi. Vei ira sa via vakasaqara na bula. Ena yaca i Jisu. Vakalevutaka neimami vakabauta. Vagatara neimami vuku. Vakalevutaka sara neimami gugumatua. Ni vakasaqarai kemuni. Au sa masulaka na lotu vaKarisito. Me tubu cake me caudre. Ni sa ivurevure ni bula. Ena neimami vanua ena gauna ni dredre. Keimami cuva ka masu. Sega sara ena yaca tani. Yacamuni ga Jisu. Neimami Turaga. Na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Ni sa mai toboki kedatou tiko na gauna. Dua ga na nomuni vakamoce. Vakamoce ga vei ira ma era sarasara tu mai nikua. Bera mada ga na vakamoce, au dei vakavinavinaka, vinaka Turaga, tovata. Emeni. Tovata Turaga na italatala qase. Vinaka vakalevu sara na veisureti. Vinaka vakalevu na itavi da mai vakaitavi tani nikua. Rau sa vakavinavinaka tu na rua na siga nikua. Vei ira na vakarorogo tiko mai na vuku ni masu, au sa vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu, gadreva na Kalou na nona veivakalaugatai. Me na kalougata ga ina na iqaravi ni itavi na vuku ni veitara. Me kai tiko, me dua noqu vosa ni vakavinavinaka, me kena balavu, me kena levu. Emeni. Se dua na nomuni vakamoce vei ira na vavakoso. Au mai tomana tale ga na vosa ni vakavinavinaka sa mai taura talatala qase. Sega ni guilecava me vakasuka vua na Kalou na vakavinavinaka. Ena vuku ni Mai TV. Vinaka vakalevu sara luvequ. Talatala qase na veisureti. Ni kalougata tiko. Tu wawa. Na marama na CEO, na dina talatala. Vinaka sara vakalevu luvequ. Vata na Mai TV, kena veiliutaki. Vinaka vakalevu na nomuni yalo tadola, yalo galala, yalo rawarawa. Ka levu e vakayacori tu qo, sa noqu masu. Me vakalougatataki tu na Kalou na Mai TV. Na mabula luvequ, na veiliutaki na tamani vakabauta qo, vata ira na dina. Vinaka vakalevu ni vakarorogo tiko mai, au sa vakabauta ni sa taura na nomuni votavota taucoko. Me nona ga kina na Kalou lagilagi, vakarau kina vakavinaka, ni tei moce taumada. Emeni. Vakadua tale vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, keda sarasara tu mai na mataka ni siga nidai, ni keitou vakamoce tu ga ni vakavinavinaka tiko na Kalou levu, nona vatavata qo, qo na nona vatavata na Kalou. Keitou mai liga wale ga ni veiqaravi ena siga vinaka nikua. Vakadua tale, Bale family mai Lautoka, talatala qase vei Simeone Bale kei Radini Francis, Fifita and family mai Makoi, Matalomani family UK, ka vaka tale ga kina Hitchcock family mai United States of America. Tuivaga family, vaka tale ga kina Jikai family, Jikai vata kei Palai mai UK. Vinaka vakalevu na sauma tiko na program taucoko nikua. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na teitei. Me yacova na noda sota tale ena siga ni mataka, same place, same time, same purpose. Ni moce toka. God bless you all in Jesus' name. Amen. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.